Ԥсра зқәым аполк, ари ажәа хьанҭоуп, аибашьра ду афырхацәа рлахьынҵа иадҳәалоуп. Иҭахаз рҭынхацәа рфотосахьақәа кны иахьазгәаҭаз аҭыԥ аҟны рҽеизыргон акциа иалахәыз. Ԥсра зқәым аполк минуҭқәак рышьҭахь рымҩа иқәлоит, шьапыла мацара ианысроуп ихароу, аха аиааира уазааигәазтәуа амҩа. Акциа алахәылацәа рзы игәадуран аиааира иахьымӡаз иҭахаз рҭынхацәа иахьа аиааира амҩа ианысыртә алшара ахьрымоу. 1941 рзы арра дыргоит, аибашьра иалагеит. Деибашьуан Севастополь, дыԥшыхәҩын. Дыԥшыхәҩын, аподвигқәа рацәаны иҟаиҵеит. Дыԥсахеит, афырхаҵара бзианы иааирԥшит. Алексеи Аршба Џьыгәа-иԥа, Тҟәарчал, ихьӡ ахуп ашкол. Шәара хаҭала дызлашәзыҟои? Иаҳәшьаԥа соуп. Сабду Азиз Ҭраԥшь далахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа. Уи деибашьуан Украина. Иара имоуп имаҷымкәа амедальқәа, урҭ ируакуп Ахьӡ-аԥша аорден, ахԥатәи аҩаӡара, иара убас имоуп Аиаҵәа ҟаԥшь аорден. Сара даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит сабду аиааиразы, аԥсҭазааразы. Сизгәдууп, рҿаԥхьа схырхәоит абри аиааира азыҳәан зегьы зхы ақәызҵаз. Ԥсра зқәым аполк алахәылацәа ԥхьаҟа рҿынархеит, ианаамҭоу, иахьахәҭоу аҭыԥ аҟны иҟаларц азы. Сынтәа Ԥсра зқәым аполк ахырхарҭа аҽаԥсахит, егьырҭ ашықәсқәа рзы амшын аԥшаҳәаҿынтә акәызҭгьы, сынтәа урҭ дәықәлеит ахақәиҭра ашҭаҿынтә. Убас аполк ахаҵәиуеит ақалақь амҩадуқәа руак Леон имҩаду ахь. Амшын аԥшаҳәа ианазааигәаха, рымҩа иацырҵеит идырым асолдаҭ ибаҟахьы. 70 шықәса инареиҳаны ишҭхьоугьы, иҟоуп иахьа уажәраанӡа зҭоурых нагӡаны еиҭаҳәам, зызқәа ҭыԥ ԥшаам аибашьцәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы аԥсуаагьы ирацәаҩӡоуп. Уи ус шакәу арҵабыргуеит ҵыхәа ԥҵәара змам аибашьцәа рфотосахьақәа. Ари багателиақәоуп, хҩык аишьцәа. Ҭҳаратәқәоуп, Гәдоуҭа араион. Ҩыџьа, аӡәы дгьежьны дааит, абри багателиа Дикран, абри имаҭа иоуп, имаҭа. Арҭ бжьаӡит. Ҩыџьа, абри дхынҳәны дааит аӡәк. Саб иоуп абри, абарҭ саб иашьцәа гәакьацәа роуп. Ари сабду иашьа иоуп. Иара даара силаҽхәоит. Иара Аџьынџьтәылатә еибашьра зегьы ихганы дааит. Сара сабду иаб, Ушан Кициниа Шугенович. Иара аибашьра дхысит. Ҩба аиаҵәа ҟаԥшь иман. Ари иску саб иоуп. Ари диит 1916 шықәса рзы. 1937 рзыҳәан арра дыргеит. Абра Аҟәа Абхазский эскадрон ҳәа иаҟан, убра акавалериаҿы ихигон арра. 1938 рзыҳәан ари акавалериа ииаргоит Белоруссиа, Минск, убра ихигон. 1939 рзыҳәан мрагыла, мраҭашәарахьтәи Украина ахы ианақәиҭыртәуаз, убра далахәын аибашьра. 40 рзыҳәан дхынҳәуеит, нас 41 рзы деиҭаргоит аибашьра, днаӡоит Дрезденынӡа. 46 рзыҳәан инынҵәоз дгьежьуеит, нас ауп аҭаҳцәара даналаго, ихыҵит 10-ҩык ахшара, фҩык иааӡеит, хҩык иԥхеит. Акциа иалахәыз азааигәахон Аиааира ду амш иазкны еиҿкааз аус нагӡатә. Абар, идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа иқәсит ҵыхәаԥҵәара змамыз аполк. Иҭабуп аиааиразы, иахьатәи амш зегьы рыдысныҳәалоит. Иҭабуп аиааиразы ԥхьаҟа. Леи Кәаҷ Сыкәын-иԥа абри аибашьра аныҟаз, аԥхынра, ииуль 1984 шықәса рзы иалаигалеит аибашьра оборона фонд ҳәа, 100000 аԥара, ашәҟәгьы иануп убри аҭоурых. Нас Сталин иҟнытә аписьмо аҩны иааишьҭит, абри абас абомбардировщик абри аԥара инеишьҭыз ала идыргылт ҳәа, даара убри нас пату ақәҵаны, Уаҭҳара ақыҭа зегьы еизаны, акампаниа ҟарҵеит, астол ҟарҵеит, Сталин иписьмо, нас хәыҷык иахцәажәар акәын, пату ақәырҵар акәын, абас абри иҟаиҵеит, сабду иоуп. Ари абра, нас, сан лашьа иоуп, убригьы дшыхәыҷыз, 17 шықәса шихыҵуаз, Арра дцеит, арра зегьы дахысит, связистын, ибинокль арраҟнынтә иааигаз убри аҩны иҳамоуп ҳамҭас, еснагь уигьы ҳаигәырӷьоит. Аиааира аныҳәа еигәырӷьон зегьы. Аполк иалаз рыҩныҟа ацара иахыццакуамызт, дасу рфотосахьақәа ҭырхуан гәаларшәагас. Ҳтәыла ҿыԥсра зқәым аполк еиҿкаан 2016 шықәсазы. Усҟан уи рхы аладырхәит 2000-ҩык рҿынӡа ауааԥсыра. Ари акциа аҵакы злаҳәо ала, зхы алазырхәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.